мученику и победоносцу Георгию, во умилении душ и сердец помолимся. Святый великомученице и победоносче Георгие, моли Бога о нас. О всехвальный святый великомучениче и чудотворче Георгие, призри на ны скорою Твоею помощию и умоли Человеколюбца Бога, да не осудит нас, грешных, по беззакониям нашим, но да сотворит с нами по велицей Своей милости. Не презри моления нашего, но испроси нам у Христа Бога нашего тихое и богоугодное житие, здравие же душевное и телесное, земли плодородие и во всем изобилие. И да не во зло обратим даруемое нам Тобою от всещедрого Бога, но во славу святаго имени Его и прославление крепкого Твоего заступления. Да подаст Он стране нашей и всему благолюбивому воинству на супостаты одоление, и да укрепит непременяемым миром и благословением. Изрядней же да оградит нас святых ангел Своих ополчением, во еже избавитися нам по исходе нашем из жития сего от козней лукаваго и тяжких воздушных мытарств его, и неосужденным предстати престолу Господа славы. Услыши нас, страстотерпче Христов Георгие, и моли за ны непрестанно Триипостасного Владыку всех Бога, да благодатию Его и человеколюбием, Твоею же помощию и заступлением обрящем милость со ангелы и архангелы и всеми святыми, одесную правосудного Судии стати, и Того всегда славити со Отцем и Святым Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Величаем, величаем Тя, святый великомученик